E te iwi wā hākinekine inaianei me te tino apataki motuhenga o te kapa Tamatoa me Tūmamao Harawira, tēnā koe. Tēnā koe Scotty. Tō tika hāwerewere atu ki tō kapa ki ngā Tamatoa, e hia te tatau e patua ai ratou e te kapa Melbourne Storm āpōpō e hoa? Mā te 40 e hoa, mā te 40. Hoi anō, ka, kāre au e kī pēnei ana me pēnā rawa te haukerekeretanga o te kapa Storm, engari, i runga anō i tō rātou ingoa a He Āwhā, me kī pēnei, i roto i a Poipiripi, he āwhā e haere ana. Te nuinga o te kapa kāre e hiahia ana te haramai ki konei me te anu mātao, me te ua marangai ka heke ki runga i a rātou. Nō reira, koina i me kī te, te iho o aku tautoko i te kapa Warriors i te, hei āpōpō, he tino pakanga nui kei te haere. Me ta tāua kōrero i mua tata ake nei, he ai ki a koe, kāre ētahi o te kapa Storm i te pirangi ki te whakawhiti mai? Koirā ētahi o ngā kōrero i te putanga mai o ngā rīpoata me kī o ngā auditors o te kapa Storm, ā, ko tā ētahi kāre e tino hiahia ana te haramai ki konei ki Aotearoa, ā, ākene pea mō te, mō te tōnga o te tau, kāre e hiahia ana kia tākaro mō te, mō te kore hua me kī. Te āhua nei kua pakaru kē te hamuti o te kapa Storm e hoa, tērā pea ka toa te kapa Tamatoa āpōpō. Kaua e kī pēnei mai ki a au. Te mea o te. Nāu te kī, nāu te kī, i ngā marama ki muri nāu te kī, kaua e hoki mai ki te kapa Te mea kē hoki e hoa, e kore tō kapa e mātakihia e te katoa, e te marea rānei, i te mea ka tū te tākaro a te kapa Ōpango a te pō āpōpō, koirā te tākaro ka mātakihia e te marea, me te aha, ka pēhea nei rātou, i te mea, Tino toa ratou i tērā wiki, ka noho tonu ratou ki tērā taumata, ka heke iho rānei i reira. Koinā te pātai nui, te pātai uaua i tēnei wā tonu. Ā, akene pea, ka taea tonu e rātou te piki ki ērā taumata, engari, ā, ko te hiahia kei roto i te hinengaro, kei roto i te whatumanawa, koirā me kī te, me kī te mahinga nui o te kapa Ōpango, ā, hei ēnei rangi whakatā. Kātahi te kēmu ātaahua, ā, rawe i, i. I, katahi anō ka oti. Nō reira, ko te tūmanako ka pai tonu te haere o te kapa Ōpango, hai, hai aha, me kī, hei toa, hei kitenga ātaahua mā tātou i konei i Aotearoa. Nō reira, kapa Ōpango me ngā Tamatoa. Kapa Ōpango me ngā Tamatoa. Ko au e kī ana, Awhiki ki te Tonga me ngā, me te Melbourne Storm. Tēnā koe e hoa. Kia ora. Hoi anō e te iwi, he aha rā kei ngā hōtaka Māori a ēnei rangi whakatā nei kia tirohia ake e tātou.